Масийтта бӀе шо хьалха хилла боху иза, вайн махкахь хилла боху, цхьа лам хилла боху, хьуна дуьйцу а хезна хир ду, берашна хезна дац иза. Оцу лам тӀе бӀокхой гуллуш хилла боху, шарахь цкъа бен вовшах кхеташ ца хилла бохуш, юха вовшах кхетта заманчохь шен хеннахь и маьлхан зӀаьнарш оцу лам тӀе яржале хьа ца кхаьччина, корта боккхуш Ӏедал хилла-кх уьш. Юха цхьана шарахь вовшах кхетторш а хилла, массо а бӀонхой хьагулбелла а хилла, тӀаккха шен динахь хаьхкина вогӀуш цхьа бере хилла боху, тӀаьхьа а висина. ХӀара тӀекхачале маьлхан зӀаьнарш хьакхетта, хӀан, хӀинца-м хьала а ван шен корта дӀабоккхуш бу, оцу бухь болчу кӀентех эхь ду хӀинца, шед тоьхна хӀара дин ас, иналш дӀа тӀебигчи, товш хир дац, меллаша говра тӀера охьа а воьссина, хьаькхна дӀа тӀе а вахана, салам делла. Со тӀаьхьа висна, сайн корта дӀабаккхий, со реза ву аьлла, дӀахӀоьттира бара бере. Хьан дола дӀабаккха аьлла, иналш корта дӀабаккха вуьгуш хилла хӀара. ДӀабаккха вуьгуш аьлла, хьайн тӀаьхьа висар бахьана хьан дийцахьа аьлла. Сийсара зуда ялийнера ас, цундела тӀаьхьа висина ша. И бахьана дац, гора хӀоттал аьлла, корта дӀабаккха, хӀара гора хӀоьттинчохь юха а мохь белара бара, кхин цхьаъ ву тӀаьхьа висина воху. ТӀаьхьа висинчунна боккхуш ца хилла. Юха важа а хьалакхечира боху, и паргӀат ваккха тӀаьхьа виснарг со ву, сан корта баккха аьлла. ДӀабаккха делахь цуьнан корта, важа мукъа ваккха аьлла, хӀара дӀавуьгуш ма хилла. Юха кхуьнга хаттар ма дина, хӀинца хьайн тӀаьхьа висар мукъане хьан дийцина, тӀаьххьара хӀара чу вуш ву хьо, тӀаьххьара гуш ду хьуна хӀара Ӏалам, хӀара дуьне, хьайн тӀаьхьа висар хьан дийцахь. Сийсара со тӀаьхьа йиш йолу йоӀ маре яхнера, и йигнарг тӀаьхьа вуьсур вуй хууш, хьалххе хьа а веана, буххе а Ӏаш вара со, цу шиннан дуьненан даьхни хӀинца ду, хӀинца дӀадола деза, сан дуьне дац, я даьхни дац, сайн корта дӀабаккхар бен ца хета аьлла, гора вуьйжур бара кӀант. И тайпа кӀентий дуьнен чохь хилча, и корта боккху Ӏедал дӀадаккха деза аьлла, иштта дӀадаьккхина боху.